We're so happy to be back home at Tika. 本当に、ティカに戻れてとても嬉しいです。We really missed you guys. 本当に皆さんに会えなくて寂しかったです。And we're also super excited about this year. 私たちは本当に今年とても、すごく楽しみにしています。I believe that 2023 is going to be the best year in the history of our church. 私は2023年は教会の歴史の中でも最高の年になると信じています。I'm believing that you're going to grow deeper in your faith. 皆さんの信仰がより深まることを信じています。And I'm believing that God is going to do miracles in your lives. 皆さんの人生に神様が奇跡をなしてくださることを信じています。I'm believing that we are going to see the Holy Spirit poured out on our church. 聖霊がこの教会に注がれるのを私たちが見るのを信じています。And I'm believing that we are going to see more people saved this year than ever before. また今までよりもっと多くの人が今年救われるのを見ると信じています。What I'm really believing for is a fuller, richer, and bigger experience of salvation. 私が心から信じていることは今までより満たされ、より豊かでより大きな救いの体験を信じています。And that brings us right back to Exodus. そしてそのことは私たちを出エジプト記の学びに戻すのです。Remember, Exodus teaches us the pattern of salvation. 出エジプト記は救いのパターンを教えていることを思い出してください。It shows us how God's rescue works. 神様がどのように救いの働きをするかが書かれています。Last week, Patrick talked about one of the coolest stories in the Bible. 先週パトリック先生は聖書の中の一番すごい話の中の一つから語りました。Actually, I was sad that I gave that one to him. もうそれが自分が語りなかったのがすごい残念です。I was ready to part a sea in the church. もう教会で海が割れるのをやるのを本当楽しみにしてました。So the Israelites, they're trapped between the sea and Pharaoh's armies. イスラエルの民は海とパロの軍隊に阻まれました。It seemed certain they would all die. 明らかに彼らは全員死ぬと思っていました。Then God parts the sea. その時に神様は海を割りました。And he destroyed the armies of Pharaoh. そしてパロの軍隊を、倒しました。It was one of the most spectacular rescues ever. それはすべての救いの中でもとても壮大なものの一つです。But what happened next? でも次に何が起きたでしょうか。Israel begins living in a barren, hot desert. イスラエルの民は不毛の灼熱の砂漠に住み始めました。And almost immediately, they run out of food. ですぐに食べ物が尽きてしまいました。Today, we will see that God rescues them with the bread that falls from heaven. 神様が天から降らすパンで彼らを救うのを見ていきましょう。Get ready. Say no. Go! Pastor Chris is back. クリスが戻ってきました。So, do you remember what this stuff is called? これが何て呼ぶか知ってますか？ What is it? It's called manna, that's right. これマナと呼びます。The story of manna links Jesus and the Exodus together. マナの話はイエス様と出エジプト記を結びつけます。In the Gospels, the salvation Jesus brings follows the pattern of Exodus. 福音書の中でイエス様がもたらす救いは出エジプト記のパターンを踏襲しています。In John 6:35, Jesus says this. ヨハネの福音書6章35節ではイエス様がこのように語っています。I am the bread of life. 私が命のパンです。In fact, all through chapter 6, John compares Jesus with the manna of Exodus 16. 実際6章を通してヨハネはイエス様を出エジプト記16章のマナと比較しています。
By paying attention to the comparison that John makes, we can understand salvation better. ヨハネの比較に注目することで、私たちはより深く救いについて理解することができるのです。Almost everyone wants some sort of rescue. ほとんどの人が何らかの救いを望んでいます。People want to be rescued from the pandemic. 人はパンデミックからの救いを望んでいます。People want to be rescued from sickness. 人は病気からの救いを望んでいます。People want rescue in their finances. 人は経済的な救いを望んでいます。They want rescue in their relationships. 人間関係の救いを望んでいます。But the problem is the kind of rescue we want is very often not the kind of rescue we need. しかし問題は、私たちが望んでいるこのような救いは、私たちが必要としている救いではないということがほとんどだということです。God gave the manna to teach us about His kind of rescue. 神様は神様の救いを教えるためにマナを与えました。If you pay attention, manna will help you see and enjoy the salvation you already have. マナに皆さんが注目することで、皆さんのうちにある救いを理解し、楽しむことができるようになるでしょう。It can also help you to get the rescue you need. そしてそのことは必要な救いを得ることも助けてくれます。So we're going to look at 3 lessons of the manna. そこでマナから学ぶ3つのレッスンについて見ていきましょう。First is the where of rescue. 1つ目は救いの場所についてです。You can just leave it, we'll take care of it later. Let's read Exodus 16, 1 through 3. 出エジプト記16章1節から3節を読みましょう。The whole Israelite community set out from Elim and came to the desert of Sin, which is between Elim and Sinai, on the 15th day of the second month after they had come out of Egypt. In the desert, the whole community grumbled against Moses and Aaron. The Israelites said to them, "If only we had died by the Lord's hand in Egypt. There we sat around pots of meat and ate all the food we wanted. But you have brought us out into this desert to starve this entire assembly to death." ついでイスラエル人の全会衆はエリムから旅立ちエジプトの地を出て、第2の月の15日にエリムとシナイとの間にあるシンの荒野に入った。その時イスラエル人の全会衆はこの荒野でモーセとアロンにつぶやいた。イスラエル人は彼らに言った。エジプトの地で肉鍋のそばに座り、パンを満ち足りるまで食べていた時、私たちは死の手にかかって死んでいたらよかったのに。You need to work on your whiny voice. You have to sound whiny. Whiny. To understand the where of salvation, we need to retrace the Exodus. 救いの場所を理解するには、出エジプト記をもう一度注意深く見直す必要があります。The Israelites left Egypt. イスラエルの民はエジプトを出ました。God led them across the Red Sea. 神様は紅海を渡るように導きました。He led them through the wilderness of Shur to a place called Elim. 神様はシュルの荒野を経てエリムと呼ばれる地に導きました。Elim was a place of perfect provision with 12 springs of water and 70 palm trees. エリムは12の泉と70本の夏目足のある完璧な備えがある場所でした。I mean, I could just see myself. It's like Elim was like a vacation in Hawaii. エリムはハワイでの休暇のようでした。So, in fact, there's me in Hawaii. ハワイにいる私です。But you know what? It was nice there, but God wouldn't let the people stay. 本当にそこは快適でしたけれども、神様は人々をそこにとどまらせることはしませんでした。Instead, he led them into the wilderness of sin. むしろ彼は真の荒野に彼らを導きました。Here's the problem. これが問題なのです。The Israelites thought that salvation was mostly a matter of place. イスラエルの民は救いとは場所の問題だと思っていました。Salvation was being in abundance and not hunger. 救いは上ではなく豊かさだと思って豊かさでした。Salvation was ease and comfort.
救いは安らぎと快適さでした。So, in the harsh, uncomfortable wilderness, the people began to grumble. ですから厳しい不自由な荒野の中で人々は不平を言い始めたのです。You said you were rescuing us, but our circumstances are uncomfortable. あなたは私を救ってくださると言ったのに、私たちの環境は快適ではないじゃないですか。This is not where we wanted to be rescued. ここは私たちが救いを望んでいた場所ではありません。Here's God's response in verse 4. それに対する神様の応答が4節に書かれています。Then the Lord said to Moses, I will rain down bread from heaven for you. The people are to go out each day and gather enough for one day. In this way, I will test them and see whether they will follow my instructions. 主はモーセに仰せられた。見よ、私はあなた方のためにパンが天から降るようにする。民は外に出て毎日1日分を集めなければならない。これは彼らが私の教えに従って歩むかどうかを試みるためである。So, what does the manna teach us about where rescue happens? 救いが起こる場所についてマナが教えていることは何でしょう？ First and foremost, it teaches us this. まず何よりもこのことを教えています。Salvation is in the wilderness. 救いは荒野の中にあります。Salvation is not from the wilderness. 救いは荒野から出ることではありません。God doesn't remove their biggest problem and complaint. 神様は人々のすごく大変な問題や不満を取り除くことはなさりません。Instead, He provides for them and teaches them to trust Him in the middle of it. その代わりに彼らに必要なものを与え、荒野の中で神様を信頼することを教えるのです。By the way, Jesus does the same thing. イエス様も同じことをしています。Look at John 6, 5 through 6. ヨハネの福音書6章5節から6節を見てください。When Jesus looked up and saw the great crowd coming toward him, he said to Philip, Where shall we buy bread for these people to eat? イエスは目を上げて大勢の人の群れがご自分の方に来るのを見てピリポに言われた。どこからパンを買ってきてこの人々に食べさせようか。After this, Jesus does a miracle to provide bread for a multitude of people in the wilderness. この後イエス様は荒野の中で多くの人にパンを与える奇跡を起こされます。And 10 verses later, the crowd tries to appoint Jesus as king and military general. その10節後、群衆はイエス様を王や軍隊の長にしようとしました。Like the Exodus generation, they thought salvation meant the removal of their problem. 出エジプト記の時のように、彼らは救いとは自分たちの問題が取り除かれることだと考えていました。In this case, it was the Roman oppressors and not the desert. イエス様の時代の問題はローマの圧政者で荒野ではありませんでした。But Jesus was teaching the same lesson. しかしイエス様は同じことを教えました。God's salvation is not from the desert, it is in the desert. 神様の救いは荒野から逃れることではなく、荒野の中にあるのです。Jesus fed the people, but he would never lead an attack against the Romans. イエス様は人々を養いましたが、彼はローマに対する攻撃を指揮することはしませんでした。Several years ago, Lindsay developed a problem with her heart. 数年前、リンジー先生は心臓の問題を抱えるようになりました。She even had a heart surgery here at the University Hospital in Tsukuba. リンジー先生は、筑波大学の病院で、ここ筑波で手術を受けたこともあります。We prayed many, many times for her healing. 私たちは何度も彼女の癒しのために祈りました。But instead of healing, God gave us help and strength to get through a difficult time. しかし、神様は癒しの代わりに困難な時を乗り切るための助けと強さを与えてくれました。We would have liked salvation from that particular desert. 私たちはそのある特定の荒野からの救いを望んでいました。
But instead, God gave us salvation in that desert. でもそうではなく、神様はその荒野の中にあって救いを私たちに与えてくださったのです。Sometimes God does heal immediately. 時に神様はすぐに癒してくださいます。Sometimes He does miracles to just poof, take away our problems. 神様は問題を取り除くための奇跡を起こされて、それですぐに問題が取り除かれる時もあります。But more often, He gives us what we need to endure. でも多くの場合、神様は耐えなければならないことを私たちに与えるのです。God's rescue comes in the ordinary and in obedience. 神様の救いは平凡な日常と従順の中にあります。It doesn't get, any more ordinary than this stuff, bread. このパンほど普通なものはありません。And the bread had to be gathered in obedience to a command. そしてそのパンは神様の命令に従って集められなければなりませんでした。Maybe, you're stuck in a desert right now. もしかしたらあなたは今荒野の中から抜け出せないでいるかもしれません。Go ahead and ask God for rescue. どうぞ神様にそこからの救いを求めてください。But also, look around. またそれと同時に皆さんの周りを見てください。God may have already provided help if you just look for it. もしかしたら皆さんが探している助けをすでに神様は用意されていませんか？ Has He already given you a command to go and gather what you need? 皆さんが必要としているものを集める命令を神様がされていませんか？ Perhaps you'll find His manna in the desert here at Tika this morning. 多分あなたは今朝ここティカで荒野の中の神様からのマナを見つけることができるでしょう。So we've seen the where of salvation. 私たちは救いの場所について理解しました。But we also need to consider another lesson about salvation. でも私たちは救いについて別の教えについて考える必要があります。This is the what of salvation. それは救いとは何かということです。We often think of salvation in terms of the stuff I need. 私たちは多くの場合、自分に必要なものという観点で救いを考えます。I don't have money, so salvation is money. 私にはお金がない、だから救いはお金です。I fight with my wife. 私は妻と喧嘩しました。I'm just joking, I don't. But if I did, salvation would be peace at home. でもだから救いは家庭の中の平安なんです。In Moses' day, people thought of salvation in terms of, it's bread. モーセの時代には人々はパンが救いだと考えていました。They wanted enough to eat. 彼らは十分に食べることを望んでいました。But the manna was never about lack of food. しかしマナは食べ物が足りないことではありませんでした。It was a means to an end. それは目的を達成するための手段でした。Look at Exodus 16:12. 出エジプト記16章12節を見てください。I have heard the grumbling of the Israelites. Tell them, at twilight you will eat meat, and in the morning you will be filled with bread. Then you will know that I am the Lord your God. 私はイスラエル人のつぶやきを聞いた。彼らに告げて言え。あなた方は夕暮れには肉を食べ、朝にはパンで満ち足りるであろう。あなた方は私があなた方の神、主であることを知るようになる。The point of salvation is knowing God, understanding who He is. 救いのポイントは神様を知ること、つまり神が誰かを理解することです。This is why Jesus said, I am the bread of life. これが神様が私が命のパンですと言った理由です。Knowing Him is the what of salvation. 神様を知ることこそ救いなのです。Interestingly, when Jesus said this in John 6, the crowds grumbled.
興味深いことにイエス様がヨハネの福音書6章の中でこのことを語ったとき、群衆は不平不満を漏らしました。This is the same word that appears in Exodus 16. これは出エジプト記16章に書かれているのと同じ言葉です。And Jesus responds this way in John 6:58. ヨハネの福音書6章58節でイエス様はこのように答えています。This is the bread that came down from heaven. Your ancestors ate manna and died, but whoever feeds on this bread will live forever. これは天から下ってきたパンです。あなた方の父祖たちが食べて死んだようなものではありません。このパンを食べる者は永遠に生きます。The manna only ever pointed to the real salvation God had in mind. マナは神様が計画されている本当の救いを唯一指し示すものです。What is salvation? 救いとは何ですか？ Knowing God is salvation. 神様を知ることが救いです。The rescue we need is not a vaccine. 私たちに必要な救いはワクチンではありません。It's not more stuff. それ以上のものでもありません。It's not even solving our personal problems. 私たちの個人的な問題を解決することでもありません。It's knowing Him. 救いは神様を知ることなのです。Finally, we come to the how of salvation. 最後に救いの方法についてです。Many people think rescue, it's for the weak. 多くの人は救いは弱さのためだと考えます。They think every problem can be solved with two little words. 彼らはどんな問題も2つの言葉で解決できると考えています。頑張ってください! Try hard. But you know what? Trying hard to find food doesn't work if there's no food to find. 食べ物を見つけるために一生懸命になっても食べ物がなかったら意味がありません。And in life, many of our greatest problems can't be solved by our own efforts. 人生の中の自分の最大の問題の多くは自分の努力では解決できないのです。You can't work hard to escape depression and anxiety. あなたはうつ病や心配から逃れるために努力することはできません。You can't work hard to heal emotional wounds. 心の傷を癒すために努力することはできません。But how can you get rescue without working hard for it? しかしどうすれば努力することなしに救われるのでしょうか。This is the secret of the bread from heaven. これが天からのパンの祝福の秘訣です。Have a look at verse 18. 18節を見てください。And when they measured it by the omer, the one who gathered much did not have too much, and the one who gathered little did not have too little. Everyone had gathered just as much as they needed. しかし彼らがオメルでそれを測ってみると、多く集めたものも余ることなく、少なく集めたものも足りないことはなかった。各自は自分の食べる分だけ集めたのである。Notice that God's provision happens independently of hard work. 神様の備えは努力とは無関係に起こることに注目してください。Gathering a lot of manna or just a little made no difference. たくさんのマナを集めるか、少しのマナを集めるかには違いがありません。It was always just enough. それは常にちょうどよかったのです。Also notice that the provision of manna wasn't related to the goodness of the people. また、マナの備えは人々の素晴らしさに関係のないことにも注目してください。God gave manna and revealed his glory in response to the Israelites' failure to trust him. 神様はイスラエルの民が神様を信頼することができなかったことに対し、マナを与え、神様の栄光を表されたのです。So what's the point? では、大切なことは何でしょう？ Here it is. これはこれです。Are you ready? 用意はいいですか？ You don't look ready. Are you ready? Yeah, okay. We get salvation by resting in God's provision, not
by working hard. 私たちは努力するのではなく、神様の備えの中に休むことで救いを得ます。In the Gospel of John, Jesus frames it this way. ヨハネの福音書の中でイエス様はこのように説明しています。Then they asked him, "What must we do to do the works God requires?" Jesus answered, "The work of God is this, to believe in the one he has sent." すると彼らはイエスに言った。私たちは神の技を行うために何をすべきでしょうか。イエスは答えて言われた。あなた方が神が使わしたものを信じること、それが神の技です。If you keep reading John chapter 6, you will see that Jesus' answers, in this case, leads to more grumbling. あなたがヨハネの福音書6章を読み進めると、イエス様の答えが不平不満につながるのがわかります。You will also see that some of his followers left him because of this answer. また、この答えのためにイエス様に従うのをやめた人たちがいるのもわかります。God doesn't save how we want or expect. 神様は私たちが望んだり期待する方法で救うことはしません。He doesn't give quests or tasks through which we can earn salvation. 神様は私たちが救われるための探求や仕事を与えません。He offers salvation through rest in him. 神様は神様のうちに安息することで救いを与えてくださいます。It's kind of like this. I need 2 volunteers to help me out. 今からするデモンストレーションのようです。2人、助けてくれる方いますか？ Help. I need 2 people. Come on up. Don't be bashful. Oh, okay. Well, it depends on how you feel about, the 2-second rule? Okay, so Yulia, if you could grab this one. Okay, and here you go, Nick. I think maybe we need two more volunteers to make this demonstration most effective. あと2人必要で Can I get す。2? Oh. This may be too effective now. Come on up. So I have you join. Boys against girls. So you can take one side of it each. Okay. Okay. So let me put this on here. Okay. I'm gonna try to pull you guys together, and your job is gonna be, not to move. Don't let me do it. Okay. Okay, so brace yourselves, get in a good stance, sport stance. There you go. Yeah, that's good. Okay, so Pastor Chris against four strong people. 4人で引っ張る。Okay, I cannot do it. So I want to move kind of the problems in my life, but trying hard.It doesn't seem to work, right? 今これらの問題を努力することで解決しようと思ってやってみましたができませんでした。But this is the test of the manna. これがマナのテストなのです。Will I accept the rescue that means working less rather than more?私が、受ける、救いということは、少なく働いて、より多くより少なく働くということです。So there's a way to do this by working less. これから少なく働くっていうか働きが少なくてできるようにします。We use my old friend physics. Okay. I got
a lot of friction going here. And David, okay, I'm going to have to go hardcore on you now. More pulleys. Okay, I'm going to hurt someone here. So the manna teaches us that rescue is actually rest. マナは救いが休息のうちにあることを教えてくれています。It comes by us doing less and God doing more. それは私たちの働きは少なく、神様がより多く働いてくださるからです。But trusting God and not our own efforts requires humility. しかし神様を信頼するには自分の努力ではなく謙虚さを必要としています。Deuteronomy 8:3 makes this absolutely clear. 申命記8章3節ではこのことが明らかにされています。He humbled you, causing you to hunger, and then feeding you with manna, which neither you nor your ancestors had known, to teach you that man does not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of the Lord. それで主はあなたを苦しめ飢えさせて、あなたも知らずあなたの先祖たちも知らなかったマナを食べさせられた。それは人はパンで生きるのではない、主の口から出るすべてのもので生きるということをあなたに分からせるためであった。Where is salvation? 救いはどこにありますか？ It's in the desert, not from the desert. 荒野から抜けることではなく、荒野の中にあります。It's in obeying God in the middle of our problems, in the middle of everyday life. それは私たちの日々の生活の問題の最中に神様に従うことです。What is salvation? 救いとは何ですか？ It's nothing more and nothing less than knowing Jesus. それはイエス様を知ること以上でも以下でもありません。イエス様を知ることです。How do we get salvation? 私たちはどのように救いを得ますか？ We get it through humbling ourselves and resting in God's provision. 自分自身をへり下り、神様の備えの中で休むことによって得ることができます。As we worship, I want you to think about your desert. 賛美のうちに皆さん自身の荒野について考えてほしいです。Have you been praying for God to remove your desert? 今まで荒野を取り除いてくださるように神様に祈ってきましたか？ As we worship, ask God to show you the manna that is in your desert. 賛美のうちに荒野の中のマナを示してくださるよう神様に祈ってください。If you haven't yet experienced salvation, but you want to, まだ救いを経験していないけれども、救いを経験したいという方がいらしたら、let us know. どうぞお知らせください。We would be happy to explain how to begin. どのように始めたらいいか説明させていただきます。